Siyakubulisa nathi linjani apho Yakubulisa kakhulu. Hayi qoqosi ngene kwinkqubo sesikhona 90.6 ezibeleni umzuzu nomculo sigcine uphelile. Sisoloko ke sithetha ngempilo yomzimba, sithethe ngempilo yengqondo, kodwa asoloko siqonda ukuba uxinzelelo lwemali engekhoyo, amatyala okungaqiniseki ngomsebenzi luyichaphazela njani na impilo yethu. Okokuqala nje mandithi i-financial health and health idlingi kakhulu kwi-mental health. Le mali uyipeyayo umzekelo. Yeah. Ingxaki zakho mazingabikho ngaphezulu kwesalari yakho. Right, 15 imizuzu ibethele intsimbi ka-10 o'clock. Welcome to the second hour of the show. Giving you the Friday edition of Umasakane. Ngoku sizama ukutshekisha into yobana abantu abaninzi I've seen posts on Facebook besithi abantu mna guys ziyandika mna i-life coach, ziyandika ne-motivational speakers. I think kungonqeni yobana we don't know umsebenzi wazo, into yobana zenza ntoni na empilweni yethu. So namhlanje siza uncokola ngalonto leyo, but before we touch base on that, make sive into yobana mhlambi kwenzeka ntoni na kwaba kwa Vodacom. Isivumelwano sakho esitsha se-iPhone sikulindile eQueenstown Cellular enoNesimo. Ngeli xesha linqabileyo ufumana i-iPhone 13 ezimbini, 128 GB, 5G good as new nge-599 kuphela ngenyanga. Kwisivumelwano senyanga ezingama-36, 36 months, seFlexi 170 kubandakanywa neFlexi 90 kumgca wesibini. Umgangatho, ixabiso kunye nokonga okumangalisayo, konke oku kusesona sivumelwano singcono. Ndwendwela iQueenstown Cellular namhlanje, okanye ungazifumanela idatha eninzi ngeVodacom SIM only. 100 gigabytes ifumaneka nge-229 kuphela, iinyanga ezingama-24, 24 months, okanye uzikhethele i-200 gigabytes okanye i-400 gigabytes ngamaxabiso afikelelekayo. Khetha isim yakho, uyifake, uhambe. Kukho imiyalelo nemiqathango. Further together, Vodacom. 17 imizuzu ibethele intsimbi ka-10 o'clock. Nditshile ke ndathi ke namhlanje sithetha ngendima edlalwa ngumqeqeshi wobomi, life coach, ebomini bomntu kunye nenzuzo zokuba uqeqeshwe njengomntu. Abantu abanintsi ke bayazibuza ukuba kanye yintoni i-life coach kwaye kutheni umntu enokufuna ukuqeqeshwa, more especially xa sesikhulile okanye esebenza okanye eneshishini. Life coach helps individuals gain clarity, set goals, overcome obstacles, and unlock their full potential. Kodwa ke siza kuva ngokweenkcukacha kwingcali yethu. Namhlanje ke sincokola ke noXolisani Mhlungulwana, yena ke uyi-professional life coach oza kusinceda siqonde indima yakhe, indlela asebenza ngayo kunye nokuba ukuqeqeshwa ungakutshintsha njani na ubomi bomntu. Mhlekazi, masikubulise wethu, sikwamkele. Siyaqala udibana kulo nyaka. Mr. Mteuka, ndiyabulisa tata. Siyaqala udibana nyhani kulo nyaka. Ndibulisa kuwe, ndibulise nakubaphulaphuli beVukani Community Radio kule lonke eli loMzantsi Afrika apho bebamele khona. Enkosi tata. Siyabulela wethu nathi ngokwenza ixesha nathi. Namhlanje siyayazi, I think umphulaphuli uyayazi into yobana xa sizawuncokola nawe, either there is a motivation that you are here for okanye uzosixhobisa nje ngezinto yinto, but namhlanje we just want to understand your profession okanye lo msebenzi wenzayo. Mhlambi kumntu ongayaziyo wena Xolisani, yintoni i-life coach? Okay, enkosi mhlekazi wam ngalo mbuzo lowo. Tata, i-life coach ngumqeqeshi wempilo. Okay. I-life coach ngumntu mhlekazi wam othe wafundela okanye othathe icandelo lokuncedana nabanye abantu abangakwazi into yokuba ngaba babe bayawaphumeza amaphupha wabo. Not abo bantu kuphela mhlekazi wam, i-life coach ngumntu uncedisana nabantu abaneminqweno wokwenza utshintsho empilweni yabo. Mhlawumbi umntu akalifumani ixesha elaneleyo lento yokuba ngaba akwazi ukuthi afithe
ii-task zakhe zonke kwischedule sakhe, udinga i-life coach lo mntu lowo, umntu ozawuthi akwazi ukumbamba accountable. So i-life coach ngumntu oqeqeshelwe into yokuba ngaba ancedisane nawe but akakuthatheli zigqibo. I-life coach ayikuncedisi ukuthatha i-decision. I-life coach ikuqhuba ngemibuzo, ikunikeze inkuthazo, ikunike ithemba. And i-life coach ngumntu okwenza into yoba ngaba ube ne-confidence kuwe, kwizinto onazo okanye kwizikill onazo, your natural skills, ikwenza into yoba ngaba ukwazi ukuthi ushere ixesha lakho, like ixesha lakho ukwazi ulicalucalula, ulenze lisebenziseke kwaye ukwazi uba ubenefithe from ukulisebenzisa kwakho. So i-life coach ngumntu ongafani ne-therapist, asifani ne-social workers. Thina sisebenza ukusuka kule ndawo esikuyo ukuya phambili, will look into the future. So owethu umgama okanye yethu indima esiyidlala kakhulu kukuqhuba wena mphulaphula ekhayeni okanye kukuqhuba umntu into yoba ngaba asuke kule ipoint akuyo aye phambili, ukwenzela into yoba akwazi ukufumana iziphumo azinqwenelayo, because wonke umntu unqwenela iziphumo. Yiyo ke inkcazelo mntakamDewuka endinayo leyo. Because I was about to ask into yobana umahluko uphi phakathi kwe-life coach ne-psychology, but you've just explained that. Now, ndifuna ukhe ucacise kabanzi, because you've mentioned into yobana nina as life coaches, your job is to make sure into yobana siyaqhuba to your future goals. Yes, Niyenza njani loo nto kungakasana? Let's say ndim Dinguxhuma, I'm a radio personality, I work for Vukani FM now. So do you check into yobana Xhuma uzibona uphi in the next 5 years? Yeah, understand? Okanye, and then ke ngoku undincedise in order for me to achieve le goal endithi ndizibona ndikuyo in the next 5 years, or how do you guys work around when it comes to that? Inkosi mntakamDewuka. Okay tata, into esiyenzayo sihlala phantsi mna nawe as i-client, then ndikubuza imibuzo about i-future yakho. Ufuna ukuzibona phi? Mhle kakhulu futhi lo mbuzo lo okanye lo mzekelo uze nawo. Ufuna ukuzibona uphi in the next 5 years? Then ke ngoku size kwiphathi yantoni yento yoba ngaba uphi ngoku, how satisfied are you empilweni yakho? Okay. And then xa uloko undinikeza impendulo, ndithatha iimpendulo zakho ndiphinde ndokhe i-question elandelayo okanye umbuzo olandelayo yakuba kukuba ngaba masiyibreake down ke ngoku le goal yakho ye-5 years. Ufune okanye ucinga into yoba in the next 2 years uzabe ukuphi, then undinikeze i-answer in terms of achieving that 5-year goal. in terms of achieving that 5-year goal. Then Alright. undinikeze ke ngoku iplan yakho. So ndikunikeza istrategy, uzokhele ngokwakho, kwamna ndikunikeza imibuzo, then uziqokelelele ngokwakho imaterial through ii-answers ondinikeza zona into yoba ngaba kusasa into yokuqala, okay mntakamDewuka mani nanku umzekelo ozawuthi ube mhle kakhulu futhi oclear. Ufuna mhlawumbi ukuqalisa ukujogisha, uya-understand? So Yeah. xa uzawuqala ukukujogisha oku une-goal, une-end goal yakho ufuna into yoba ngaba uyifezekise. So now we are working towards that goal. In the next 30 days set up i-challenge. The next 30 days i-goal yakho yintoni, ufuna ukuzuza ntoni kule goal le ufuna ukuyiqala, iziphumo zawo zintoni na. So sisebenza kanjalo, we break down ii-goals zakho onazo ngendlela ezawuthi ikunikeze i-motivation, indlela ezawuthi ikukhuthaze uba unganikezeli ebomini. Sihle nayo mntakamDewuka laa goal ye-5 years, sihle nayo size siyoyibeka kwi-7 days of the week. Uza kwenza ntoni ukusuka namhlanje uyotsho ngosuku oluso? Okay, usichazisele, okay, ukusuka ngoku kuyotsho apha iplan yam nantsi. So ukusuka kula 7 days, what are you going to do right now after this call mna nawe esinayo ezawuthi ikusondeze phi, ezawuthi ikusondeze to that 5-year goal plan. So now ndiye ndikubonise ke ngoku njenge-life coach ukubaluleka kwale nto kuthiwa yi-1% achievement. I-1% achievement into yokuba ngaba emva kwale call, into yokuqala endizawuyenza, ndifuna into yoba ngaba ndisuka apha ndiye Total Sport ndiyowujonga
iteki endizawuthi ndiyifumane yiteki endizawuthini endizawujogisha ngayo. Ungabe usiyowujonga iprice okanye usiyoyithenga, linyathelo lokuqala. So siyakunceda into yoba ngaba iplan yakho oyisetayo, ii-goals zakho, there must be an execution plan. Asikuvumeli into yoba ube na asikuvumeli uba ube nama-excuse, siyakuxina sikufake ekoneni and we hold you accountable for not achieving i-goal. Now sukumuva from i-term I am going to try sikuse kwe-new term or siku-introduce to this new term abathi yi-commitment. It's either you are in or you are out kusempilweni. So if you want to achieve something of greatness ebomini, siyakuhighlightela ukubaluleka kwayo loo nto leyo. Yaqonda? Sukuzisela ukubaluleka kwayo loo nto leyo. If ufuna into yoba ngaba uthathe 10 more minutes usebhedini, knowing exactly ukuthi that 10 more minutes ngabe sowujikele ecorner of the block, asiyivumeli loo nto leyo. We hold you accountable. You understand? So we also assist you ukuthi ukwazi ukuthini ukuzithi uzicelebrate i-success zakho, and also we assist you ukuthi ukwazi ukuziphanisha. You understand? If masithi mhlawumbe ungumuntu onenkqubo oyithandayo ye-TV umabonakude, if you fail, if you fail to wake up 5 o'clock and you are on the road, either uyawalka or uyajogisha, and you fail 5:10 you are still endlini, ideal yam nawe inye, you are not going to be able to watch your favorite show today. Ndiyakumotivate ngaloo ndlela. So ndifuna utraine imind yakho, ingqondo ingqondo uyi-empowerisha ngokuthi uzifake phantsi koxinzelelo oluzawuthi lukunikeze iziphumo ezi uzifunayo ebomini. So ii-coach mntakamdewuka uchaphazela nje indima ziyohlukana. Sine-coach ezikwicandelo le-careers ezikwazi unceda abantu bakwazi ukuchuza i-career, futhi ke ngoku bakwazi ukuba baqhubekeke ne-career sebeyiqalile, okanye bakwazi ukutshintsha from the current career bakumuvele into the next one. Sine-coach ekubizwa ngokuba zii-relationship coach. Ama-relationship coach ngabantu ababalaseleyo kakhulu kwicandelo lantoni leze-relationship. Siphinde ke ngabantu abakwazi ukuncedisa from choosing i-partner and also ukuthi ukwazi ukumaintaina umtshato wakho, wenze ama-proper decision, encouraging i-better communication kwi-relationship. So bakubonise sometimes ungacinga into oburayithi kanti urongo, how to make proper choices and decisions xa ngabe udila nomlingane wakho. Sibuye ke ngoku sibe nee-coach ze-wellness, health and wellness coaches ezikwazi into yoba zokubambe accountable ukumaintaina the body shape yakho le oyifunayo, okanye isimo sengqondo yakho esi ofuna into yoba ngaba ube uyasoka. So zohlukene coach. Yeah, speaking of decision making, ikuncedisa njani as umuntu ukuba ukwazi ukuba ngumuntu othatha decisions, and how does that even boost i-confidence yakho now that you know into yobana I'm on track with it's a short-term goal or it's a long-term goal? Okay, Dad. Okokuqala nje imibuzo i-coach ezokubuza yona yimibuzo ezithathela from ngathi mhlawumbi i-quick bio yakho. I-decisions owawuke wazithatha ngaphambili, if there's any of those decisions ofuna into yokuba ngaba uyitshintshe, the coach will help you to understand i-impact yala decision owawuyithathile ekuqaleni yadlala indima engakanani empilweni yakho. Now that leya decision wawuyithathile ekuqaleni uyibonile apho ikubeke khona, from now onwards ukutshintsha leya decision ucinga uba zintoni ongathi uzitshintshe? Yaqonda? Sikubuza loo mibuzo enjalo, zintoni ongathi uzitshintshe ezizawuthi zikwazi ukukunikeza le i-decision okanye impendulo engcono kunaleyana. If mhlawumbi i-decision ne-choice wawuzenzile ekuqaleni zakwenza waba ngumuntu ongcono, what can you improve from those decisions so that ube more powerful, ube more confident to yourself? Then we also encourage abantu ukuthi akho mntu ekungathiwa mhlawumbi udalele ukuphelela endaweni eyi-one mntakamdewuka. Sometimes ingqondo yethu yiyo esifaka phantsi koxinzelelo olu-unnecessary ngokonqena nokuvilapha ukusebenza, especially xa kufuneka sicinge
nzulu ngemibandela ebandakanya thina singabantu, uyaqonda? We are unable to provide i-solutions kwi-simple questions esinazo empilweni. How do I move from here? Yintoni ekubeke apha okokuqala? Then if you can get into that point, nansi into endibeke apha, is it good for you to be here? No, it is not good. Why are you enjoying this comfort? Now you are overwhelmed by fears. Uvingcelwe luloyiko olungenamsebenzi. Okay, let's take it siyibeke on a positive state. Masithi ke ngoku uyayiqala le business yakho, ufuna ukuzibona uphi xa soyiqalile. Masilibale ngale into yoba ngaba abantu baziqala ibhizinesi ziphinde zibohlule. Masiqala apha, mna nawe ndim lo unazo zonke ii-tools zento yoba ngaba umuve from point A to point B. Then ndiyakuncedisa ke ngoku from point A to point B uya-understanda ukuthi ndiza kwenza 1, 2, 3. Uyaqonda? Then ke ngoku ndikubuza umbuzo ube mnye, ulinde ntoni okanye udinga ixesha elingakanani na uba wenze loo nto leyo. Angeke ndikuvumele into yoba uthi uzawulinda unyaka wonke, angeke uzukwazi. Asilinde inyaka. Emva kwale call ndifuna into yoba undithumelele iproof yenyathelo lokuqala ozabe ulithathile. How serious are you about this goal? What impact is this goal gonna play empilweni yakho? Ndiye ke ngoku ndiyothatha ii-emotions zakho mntakamdewuka. Masiye kusuku lwakho lokugqibela ebomini. Ufuna ukuzibona uhamba okanye uhanjiswa kanjani emhlabeni? Ndiyakuchaphazela ke ngoku, ndikuchaphazela intliziyo mntakamdewuka uba uchukumiseke. Ufuna into yoba ngaba size ekuseni emva kwemini okanye ngo-10 ngo-11 sibe sizihamba. No, andifuni loo nto. Ndifuna ihlokondiba labantu. Ndifuna ii-radio stations zonke zithethe ngabani, zithethe ngomdewuka, into yokuba ngaba usitheni, usishiyile emhlabeni. Ndifuna abantu kulo lonke bandibone. Yintoni eza kwenza loo nto leyo? Ukuba ngaba uhlale kwii-goal zakho and make sure awuphumi elayinini yakho. Ndikuthathe ii-emotions. Then is there anything obona into yoba ingakustopa on achieving le nto lena? Le greatness engako uyibona phambi kwakho, ikhona into mhlawumbi uyibonayo into yoba ngaba izawuba si-stumbling block? No, ayikho. Andingeke ndikuvumele uba uthi khona. If ikhona, i-call yethu ngeke size siyigqibe ungakhange undixelele uba ngaba yintoni na. You provide your own solutions xa usebenza ne-coach mntakamdewuka. You provide your own solutions. I only support you to move from the negative state of mindset yakho towards a positive mindset. So when you are on the positive mindset, i-state sakho ozawu-operator ngaso uzobe operator ngo-100% confidence, because une-sure yonto yoba ngaba yonke into eyenzayo, even if you fail, ifeyila yi-80% of i-success yethu. Ubungayazi loo nto leyo. Yes, beningekho sure, I'm scared ukuthi ndizawufeyila. I-success is made up of 80% and 20% kwizinto esithe saphumelela kuzo. Why sisitsho kanjalo? It is because once you fail namhlanje, tomorrow xa uvuka, you are not gonna do the same mistake obuzenze izolo ezikwenze into yoba wathini, wafeyila. For example, xa ngabe siqala ibhizinesi, if uqala ibhizinesi, you have an end goal. Ufuna ibhizinesi yakho iphumelele, but taking every money that comes into your business uyisebenzise for intoni, for your own personal needs, ayizukwenza ibhizinesi yakho ikhule, izawufeyila. Then ke ngoku i-question yam is one, do you want to build a business or you want to leave the business part? No, ndisayifuna ibhizinesi, ndifuna uqhubekeka ngawo. And then now you're gonna work on a positive note, or you're gonna work on a positive strategy. Uza kwenza into right. Uzawuyeka imali yebhizinesi alone, ube nemali yakho wena. How do you make that? You are going to get i-salary out of i-profit oyifumanayo, usebenzisa yona. If iphele izidingo zakho zingekoneli, awuyithathi imali yebhizinesi. Wayithatha imali yebhizinesi, sizawuqala phantsi from scratch mna nawe i-call yethu. So we hold you accountable with that. Yeah, like I'm sure you're gonna Mphulaphuli as well at home is asking themselves, Ndobana, wonke masumntu can have a life coach or because kusinezinto thina esizi-associate nabantu abanemali qombana yeah isana zinto zabantu abanemali ezi thina abantu abangenamali, I don't think I would able to do this. So everyone is allowed to have
a life coach, or it's for certain people? Everyone Yes, mntakamdeka, you have wonke goal. umuntu tata. Everybody, especially xa ungumuntu one-goal empilweni. Oh, I-goal mntakamdewuka, wonke umuntu unephupha, akekho umuntu ofuna ukufa amaphupha wakhe ngawafezekisanga. Now that is siye true. sinikezele too soon because somehow siye sonqene ukucinga deeply. And xa ucinga deeply, ucinga into eyi-one. Now umuntu ofuna ukuba yi-champion kwicala le-athletics nomuntu ofuna nje Yeah. into yoba ngaba athini azithathele iwalk just to maintain umzimba wakhe bohlukile Okay. mntakamdewuka. Umuntu ofuna ukuba yi-champion kwi-athletics ngumntu ozawuzifunela icoach, akasafuni ukubaleka around the block. Ufuna ukuvuka ekuseni ahambe aye straight efieldini, icoach yakhe imbonise imistake azenzayo. Icoach ayikhabi ibhola on behalf of the player, icoach ibonisa iplayer the way you handle the ball, then yenza ibhola yakho ithini ungakwazi ukuyicontrola and yenza uba i-opponent yakho isoloko ikuthathela ibhola. Now you're going to work on that skill, you are improving esa skill esiyana. Sonke Yeah. singabantu sinamaphupha, amaphupha wethu ayaphila, alikho iphupha elifayo umnikazi esaphila. Uyaqonda? Esaphila. So i-coach ngabantu abajongi into yoba une-goal nje kuphela, siphinda futhi sikufake phantsi kwengcindezi. You have to provide an action plan, a solution. You provide a solution. If uyayazi uba kumele uhlise umzimba, uyayazi into yoba ngaba yintoni nantoni kufanele uyiyeke. Even if iphekiwe apha ekhaya iyakubiza, ungamane uvale indlebe, uvale neempumlo, uvale namehlo. Very much Une-coach difficult. ngelo xeshelo. Yeah, une-coach ngelo xeshelo. I-coach yenza into yoba ngaba ungabikho comfortable on sitting on one position, ungabikho comfortable on getting the same results every day. Into eyenza ukuthi abantu abaninzi batyhafe ebomini banikezele, it is because they are looking at nothing but iscreen esiblenki esingenanto. Singabe siveza ublue okanye ublack, bajonge kwesa screen, nothing ebenza into yoba ngaba babe motivated. But then if there's someone who comes in akubonise, okay, in order for the screen ukuthi sisebenze sibe right, either you are going to plug in i-USB or uzawupluga i-cable yantoni, that cord ka-DSTV, then you will see i-TV yakho ezawuqala ukuthini uku-operate. I-coach isebenza kanjalo. Amagowuli wakho uwacazula uwabeke phambi kwayo, ixelele into yoba sizawuthatha igowuli ibenye sisebenzele kuyo. Ayidingi into yoba ube nemali loo nto leyo mntakamdewuka, idinga into yokuba ngaba uzimisele and uyazi into yoba icoach yakho ayingeke izivume uba ngaba ube ne-excuse. Akhathalisekile, kuyanetha, kuyabanda, kuyatshisa, this is your goal. If ukufanele uvukile, you wake up same time, no excuses. Awuvuki ukhalaza, uvuka on a high note or on a high spirit, knowing ukuthi today is my day to make a change empilweni yami. You understand? So as time goes on, you might not realize into yoba ngaba there is a change. There is a change oyenzayo empilweni. But if you do this for 5 days, this is something new empilweni. It's not easy ukuthi uyithwale emagqini wakho uyamkele. Ukuvuka ekuseni ngo-5 o'clock you are out. Abanye abantu batheni Balele and bumandi and ubuthongo ngelaa xesha. no, and at some point you wish ukuthi leya conversation ya last night ingathi carry on nayo ngoku ithi ndicheke ama-message. No, you have no business there. I move you from that kind of habit, and now you're gonna be habitual to izinto ezifana nani nokuvuka, and then you can quickly go to the coffee shop, uhlale phansi ufunde incwadi, you can go to CNA. Ndikunikeza iline ekusa towards fulfilling i-goals zakho. So if ungumuntu o-interested to i-psychology, I will always refer you to izinto ezine-psychology, izinto ezikumotivateayo, yintoni ekwenza into yoba ngaba ube so curious about this thing. So ndikucreatela, ndikuncedisa mna ngantoni, ngento yoba ngaba ubone i-importance yokuba uvuke ekuseni ngo-5. Ama-benefit ngakabani? Ngawakho 100%. Akekho umuntu ofuna ukuba ngaba asebenze kanzima kusasa umvuzo uwele komnye umuntu. Ama-benefits ngawakho mntakamdewuka. Enkosi tata. Wow, siyabulela kakhulu tata, ube ne-weekend. Mhlekazi, ndibulela kubaphulaphuli ngethuba nangendlebe, ndithemba into yoba bavune lukhulu. Enkosi tata. Kakhulu, siyabulela.
Subleader. The copy